Saluton kaj bonvenon al nia sabata medito. Hodiaŭ mi volas legi kun vi kaj mediti kun vi sur la vortoj de Zamenhof, kiujn li publikigis en 1910 en la antaŭparola al lingvaj respondoj. Paĝo 15. Kaj li rakontas pri la ekestiĝo de la lingvaj respondoj. Komencante de decembro 1906, mi, per la revuo, de tempo al tempo donadis al diversaj demandantoj respondojn pri diversaj lingvaj demandoj. Tiuj respondoj havis karakteron pure privatan, tiel same kiel la respondoj kiujn en diversaj gazetoj donas aliaj kompetentaj esperantistoj. Sed kiam mi vidis, ke multaj personoj vidas en miaj respondoj kvazaŭ ian oficialan decidon, intercitile, pri tiu aŭ alia demando, kaj miaj respondoj sekve povus malhelpi la tute liberan evoluadon de nia lingvo, aŭ malhelpe entrudigi en la campon, kiu devas aparteni plene al nia akademio, mi cesis publikigi la respondojn. Do, ĉi tiu medito kompreneble ligiĝas kun la meditoj de la antaŭaj tagoj, ĉar ĉiuj meditoj en la lasta tempai tagoi estas ligitai, kiel vi povas facile compreni. La interesa punctu ĉi tie estas la, de nove, la curaggio de Zamenhof. Ŝanĝi ideon pro neatendita rezulto. Do, li havis planon, ĉu ne? Non li respondoi alla demandantoi. Kaj li faris tion? Kaj li konsideris la respondojn en iu maniero? Sed la homoj, kiuj ricevis la respondojn kaj la ĝenerala Esperanta publiko interpretis la respondojn en alia maniero. Kaj ĉi tiu maniero ne kongruas kun la atendoj de la sendanto, de Zamenhof. Pro tio, Zamenhof simple cesis fari tion. Jen la curaggio. La fero funkciis, sed en ne antaŭvidebla maniero. Kiom da fojoj ni havas la saman curaggion? Ĉi tio estas la demando por ni. Kaj kompreneble ĉiu devas respondi por si mem. Kaj mi povas facile konfesi, ke mi ne estas ĉiam kuraĝa kiel Zamenhof. Aŭ eble mi ne estas tie rapida ankaŭ. Do, se li komencis en decembro 1906 kaj la antaŭparola lingvaj respondoj aperis en 1910, li, ni diru, atendis kvar jarojn antaŭ ol preni la decidon. Do, tio ankaŭ estas interesa afero, ĉar li atendis datumojn, evidentaĵojn antaŭ ol decidi pri la ĉeso era publikigo de la respondoj. No, mi pensas, ke ni povas mediti per tio, pri la neceso kaj oportuno ĉesi fari ion, se la rezultoj estas nekongruaj kaj malhelpaj, fakte, kompare kun la atendoj antaŭ la komenco. Do, dankon pro via atento. Ĝis morgaŭ.
kai antauen sen fine.